Yakko engka anatta macca mangngaji na massempajang, syukur maki. Magai? Karena itu akan menjadi pembela kita nanti di yaumal qiyamah. Iyaro matu di esso munrinna Puang Allah Ta'ala, nanti di akhirat kemudian kata Nabi, ada orang tua matu di esso munrinna Puang Allah Ta'ala diparessa hajjinna mabrur, diparessa sedekkana liwa egana, diparessa berejamana rajin ke masjid, diparessa sedekkana liwa egana. Berkata malaikat, "Tamako ko suruga, pintu manapun kau suka." Setelah masuk ke dalam surga, ternyata ada orang manggil di belakang. Engka mangobbi monri. Makkeda lapong tau malaikat, "Tahan dulu tu bapak, engka melo tanayangngi." "Kenapa?" "Tunggu dulu, ada mau kutanyakangi." Balik itu bapak, ternyata anaknya manggil di belakang. Makkeda lapong anak malaikat, "Ini orang tuaku, kuakui dia rajin ke masjid." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulangi. Masih ada yang belum menjawab salam saya. Yang menjawab salam saya, saya doakan dimudahkan urusannya. Mudah-mudahan, insya Allah, ditempatkan di dalam surganya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhira wa dzakarallaha katsira. Wa qala aidan, innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Wa qala aidan, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sadaqallahul azim wa sadaqal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Yang saya hormati, yang saya muliakan, mewakili Bapak Kepala Desa Wele. Cocok mi? Yang saya hormati, yang saya muliakan, kepada para alim ulama, para guru-guru, para ustadz ustazah yang sempat hadir. Yang saya hormati, yang saya muliakan, segenap tokoh masyarakat, tokoh pemuda, dan yang saya hormati segenap panitia pengurus Masjid Nurul Amirah yang sempat hadir. Bapak-bapak, ibu-ibu yang insya Allah mudah-mudahan engka manengngi remasei ri Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Alhamdulillah, to sukkuru tenrigangka lao ri sese arajangenna Puang Allah Ta'ala, nasaba engka muanne sikki iye essoe, natapada engka maddeppu-deppungeng untuk laksanakangngi salah satu untuk memperingati ajajengenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kehadiranta di siang hari ini nawale'i Puang Allah Ta'ala nasaba appalang maraja. Amin ya rabbal. Yang kedua, salawa nennia mappassalama tenrellupai kiringengngi lao ri pangulutta Nabiullah, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yattimpakengngi laleng asalamakeng, Nabi yajjellokengngi laleng apatiruang, sehingga iyaro denre engkae ri jama-jama ri lino, naweddingngi ritama ribawa matti di esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan nasaba salawatta, pappujitta, naweddingngi jaji, insya Allah kita mendapatkan syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu, sebentar pi baruki maggosip. Ya. Sehat-sehat manemmoki, Bu? Alhamdulillah. Anak-anakta sehat-sehat manemmoi? Alhamdulillah. Cicilanta lancar? Lancar? Alhamdulillah. Engkaga tau kue engka inrenna? Engka? Termasuk iya. Bu. Engka amalang napaggurungekki anre gurutta. Liwa kessinna yewe ibaca, malebbi na makanja, nawedding insya Allah jajiwi iyarodo urusangnge, nanamudakkangngi Puang Allah Ta'ala ekonomita, naweddingngi lancar ekonomita. Bu, catai, catai di, catai. Menurut anre gurutta, yewe bacai doae pada setiap essona Juma. Pasti essoe. Budi? Kapan dibaca wettunna? Penjelasan dari anre gurutta itu bagus dibaca ketika pada hari Jumat yakko melloi nonno pakkatobbae. Karena ibu-ibu tidak pergi sholat Jumat, maka ibu-ibu menyampaikan kepada suaminya. Kada bapakna, engka napalettukengngi denre ustaz e, yakko melo kare makessingngi usahae, nalancar balu-balutta, nakko mabbalu-baluki pale, baca ini doanya. Bahkan ada pendapat, sitanre bulue inremmu, maka Allah akan mudahkan lunas utangmu. Mau diajarkan? Mau? Tenna-tennaki pale yolo. Bagaimana doanya? Yakko nabacani pakkatobae Yase eloni natutu, sama tadi. Ustadz Arif Muhammad kalau tidak salah. Nah, itu yang mengkhutbah tadi. Yakko natutuni katobba keduana tu yase makkedani tu, "Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbal minni wa minkum tilawata innahu huwas samiul alim." Setelah nabaca itu yase, tudanni, Pak, di, dudukmi. Setelah tudanni yase, ibacani ni doanya. Termasuk saya tadi, kubaca doanya, karena tiap Jumat memang itu sudah menjadi rutin. Yakko nonno pakatobbai. Aga doanya, Ustaz? Bismillahirrahmanirrahim. Allahummakfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Ha. Accoeki, bismillahirrahmanirrahim. Ulangi, ulangi, ulangi. Ulangi. Bismillahirrahmanirrahim. Magi nalobe? Tabe Pu Imang, tabe. Ya, pasti Pu Imang nissenni nabacani ero, tapi dena mari gagi pakkula-kulangekki supaya lancari. Bismillahirrahmanirrahim. Allahummakfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Ulangi. Tello. Sudah dihafal? Ya, yang sudah, sudah, belum, belum. Insya Allah, amalkan itu setelah noi pakatobbai na diamalkan itu, bahkan sebagian ulama, setinggi gunung kau punya utang, maka Allah akan mudahkan lunas utang. Alhamdulillah. Sudah dihafal? Belum? Mau dituliskan? Mau? Gampang, sogoka kopi. Adakah kopi? Ya, kami start jam dini hari dari Kabupaten Bulukumba. Saya dari Kabupaten Bulukumba, tiba di sini jam 4 subuh sedding. Alhamdulillah. Tadi kami start pagi dari Kota Sengkang, berangkat dari sini lewat jalur Anak Banua, tembus Tanru Tedong, masuk di sini. Weh, subhanallah. Kessing pa lalenna. Wasengi makessing lalenna ko Bulukumba, makessingpi lalenna ko Wele. Mudah-mudahan insya Allah laletta tahun depan makessingpi lagi. Amin. Oh, malippuno ka, ai, malupu tona. Tapi alhamdulillah, tiba tadi dijamu oleh saudaraku, Pak, siapa nih rumahnya, Pak siapa itu tadi? Masya Allah, kita dikasih makan, ada mie ikannya, ada mie ayamnya. Weh, weh, massipa sedih, mattombong-tombong. Ya, apa itu bahasanya di sini mattombong? Ya, Bu? Pada-pada mo? Alhamdulillah. Saya doakan orang Wele baik-baik semua. Amin. Saya doakan orang Wele jaji taneng-tanenna. Amin. Saya doakan orang Wele jadikan anaknya jadi pemimpin yang baik. Magai riakkattai ri lebo'na ye lino bukan karena tingginya jabatan, bukan karena kayanya seseorang, tapi akkattai ri lebo'na ye lino barakka'na jama-jamangnge. Betul? Matanre jabatan, de'gaga jabatan sama di hadapan Allah. Sogi kasiasi sama di hadapan Allah. Mau muda atau tua sama di hadapan Allah. Yang akan mampu membedakan bagaimana kita bermanfaat untuk bangsa dan negara. Amin. Allalengeng ri lebo'na ye lino, allalengeng cinampe bawang. Perjalanan di dunia ini adalah perjalanan yang begitu sangat singkat. Magai hitungan dunia dengan hitungan akhirat beda. Satu hari di akhirat dengan hitungan dunia 1000 tahun lamanya. Jadi kalau rata-rata umurta hanya 60 sampai 70 tahun, hitungan dunia kurang lebih hanya 90 menit. Artinya cinampe miki tu, loki alo teaki, warani arega de'na warani, musti narekko narapi wettunna mateki. Betul? Tau matanre jabatanna mate, de'gaga jabatanna mate, tau sugi mate, tau kasiasi mate, ustase munripi. Niga lo macceramah. Tapi semua telah diatur dan telah ditentukan oleh Allah. Jadi Bapak Ibu, sadarki, loki tu mate. Betul? Pak, sadarki, talingekki, loki tu mate. Apa engka metto tau de metto nasadar, napappada-padamui esso na wenni, napappada-padamui tikka na bosi, napappada-padamui wettu sempajang, tania wettu sempajang, napappada-padamui essona Juma, tania essona Juma. Iyapa nassempajang essona mi Juma, ciceng mi siminggu. Terlambat mattama, magatti messu. Sekalinna messu, nala sandala'na tauwe. Nappa niga sandala nala? Sandala'na ustase. Muhammad. Belana ustase, muala sandala'na. Ha, orang seperti itu dia tidak menyadari. Maka datang peringatan Maulid. Bu, oh Bu, datang peringatan Maulid bukan hanya sekedar gaya-gaya. Datang peringatan Maulid bukan hanya sekedar sokko na tello. Datang peringatan Maulid bukan hanya sekedar foto-foto. Datang peringatan Maulid bukan hanya sekedar sokko, tapi peringatan Maulid untuk bermuhasabah diri kita di hadapan Allah. Karena akan ada masanya, akan ada waktunya kita akan sendiri. Ada masanya, akan ada waktunya calaleta matu di kubur, tidak ada yang akan mampu menemani. Ketika kita nanti ditanya dalam kubur, kita akan langsung didatangi oleh dua malaikat namanya Mungkar wa Nakir. Dia akan bertanya, "Man rabbuka, siapa Tuhanmu?" Dia akan bertanya, "Man nabiyuka, siapa nabimu?" Yang jawab bukan lisan, yang jawab bukan mulut, yang jawab adalah amal-amal kebaikan, pappedecetta di bali bolata, pappedecetta di kampotta, itu yang akan mampu menemani. Tidak mungkin ketika nanti ditanya, bilang, "Man rabbuka?" Kemudian kita menjawab, "Kamu nanya." Bukan tania iyaro natajeng malaikae, tapi yang akan ditunggu oleh malaikat, bagaimana kita menjawab dengan amal-amal kebaikan. Alhamdulillah. Salatullah, salamullah, ala Toha lillah. Salatullah, salamullah, Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil ba. Nah, Bu, kita laksanakan peringatan Maulid ini, aga melo ibawa lisu? Tello tomi naurusu. Tello, tello. Aga melo ibawa lisu? Hikmana mauli'e. Supaya issengngi iga senna ambe'na Nabitta, siapa namanya yang melahirkan Rasulullah, siapa namanya ibunya Rasulullah. Ah, adik-adik. Mau dapat telur? Manakka massobu-sobu ko? Mau dapat telur? Angkat tangannya yang mau dapat telur. Ah, ini, ini, ini. Ya. Naik, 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 naik di sini, naik, naik. Ini pakai baju biru. Ya, sini. Ya, tabe Ustaz, anu, panitia. Cabut, cabut, cabut telur itu tuh. Sini, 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 sini. Ya. Itu, itu tuh. Ya, dua, dua, dua. Awas, awas, pelan-pelan. Ya. Nah, sini. Ambil mic-nya itu, ambil mic-nya. Ya, ya. Nah, di sini dulu. Ya. Ah. Satu. Ah. Mau telur? Ya. Oh. Magatti tong iya. Aga pole? Oke mi. Mau dapat telur? Ya. Subhanallah. Lincah to iye. Tabe bu memang ya, lincah. Siapa namata dulu? Siapa namata? Mustaqim. Mustaqim. Kelas berapa maki Mustaqim? 6. Kelas 6. Di mana ki sekolah? Di situ. Aga wissengang. Silalo kangka letaking. Ya, nah, dena marigaga, dena marigaga. Pegang, pegang, pegang. Oke, Mustaqim, maju, maju. Mau bercita-cita mau jadi apa, Mustaqim? Ustaz. Wah, amin. Amin. Yassarallah. Amin. Mau jadi ustaz, masya Allah, subhanallah. Tidak mudah itu jadi ustaz, Mustaqim, tapi insya Allah, Allah memudahkan segalanya. Hah? Saya doakan Mustaqim, mudah-mudahan jadi dimudahkan urusannya, jadikan cita-citanya mulia. Mudah-mudahan insya Allah juga dapat telur. Oke, Mustaqim. Mau dapat telur toh? Ya. Jawab dulu pertanyaanku. Siapa nama wanita yang menyusui Rasulullah di masa kecilnya? Nah, mappikkiri salah nih. Tello dua. Nah, siapa? Halimatus Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah. Masya Allah, dapat telur. Subhanallah, terima kasih banyak. Salaman dulu. Masya Allah. Amin. Alhamdulillah. Untuk mendapatkan telur hari ini dari Mustaqim dapat dua biji. Terima kasih untuk Mustaqim, mudah-mudahan jadi anak penghafal Quran. Amin. Bu, yakko engka anatta missengi sejarahna Nabitta, bersyukur maki. Alhamdulillah. Kalau ada anatta pintar mengaji, bersyukur maki. Yakko engka anatta macca mangngaji na massempajang, syukur maki. Magai? Karena itu akan menjadi pembela kita nanti di yaumal qiyamah. Iyaro matu di esso munrinna Puang Allah Ta'ala, nanti di akhirat kemudian kata Nabi, ada orang tua matu di esso munrinna Puang Allah Ta'ala diparessa hajjinna mabrur, diparessa sedekkana liwa egana, diparessa berejamana rajin ke masjid, diparessa sedekkana liwa egana. Berkata malaikat, "Tamako ko suruga, pintu manapun kau suka." Setelah masuk ke dalam surga, ternyata ada orang manggil di belakang. Engka mangobbi monri. Makkeda lapong tau malaikat, "Tahan dulu itu bapak, engka melo tanayangngi." "Kenapa?" "Tunggu dulu, ada mau kutanyakangi." Balik itu bapak, ternyata anaknya manggil di belakang. Makkeda pong anak malaikat, "Ini orang tuaku, kuakui dia rajin ke masjid. Kuakui dia rajin majelis taklim. Kuakui rajin tahajud. Tapi malaikat, ketika di dunia dia rajin sholat, tapi saya tidak pernah disuruh untuk sholat. Malaikat, dia rajin tahajud, tapi saya tidak pernah diajar untuk tahajud. Malaikat, dia baca Al-Quran 30 juz, tapi saya tidak pernah disuruh dalam bentuk agama. Nasaba de' nengka naajaraka dalam bentuk agama malaikat, maka takkalupaka ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba takkalupaka malaikat, keberatanga makkokkoe. Gara-gara anak menuntut, orang tua juga ditarik masuk ke dalam neraka. Kenapa? Tidak nadidik anaknya dengan baik. Hikmah yang kedua ingin saya sampaikan, didik anatta dengan baik. Dua na yolo, yang pertama macca mangaji, yang kedua sempajangnya dijaga, insya Allah modal bagi orang tuanya. Alhamdulillah. Minta maaf, kiaddampenganga maraja. Biasa engka tomatoa, iyapa na merasa bangga orang tuanya kalau ada anaknya jadi pejabat. Tidak dilarang jadi pejabat, tidak. Ada orang tua baru merasa bangga kalau ada anaknya jadi bupati. Tidak dilarang jadi bupati. Kadang ada orang tua baru merasa bangga kalau ada anaknya jadi anggota dewan. Tidak dilarang jadi anggota dewan. Tapi bagusnya berbangga juga dan bersyukur juga kalau ada anatta pintar baca Al-Quran, ka modal mi juga itu. Modal. Kenapa? Ketika pada ritu umpamanya disuruh anatta pergi mengaji, "Anak, pergi ko mengaji. Tamako di TK TPA. Nak, mattamako di pondok tahfiz. Nak, masukko di pondok pesantren As'adiyah Sengkang." Na napala bismillah, napala surah Al-Fatihah, na mate ki ro essoe, kurang persiapan. Ditanya dalam kubur, "Man rabbuka?" Tidak bisa dia jawab. "Man nabiyuka?" Tidak bisa dia jawab. Pada saat itu ada anaknya mengajikan, dia bacakan surah Al-Fatihah, dia bacakan Qul Huwallahu Ahad. Makkutana malaikat Mungkar, "Nakir, siapa tu mengaji di dunia?" Nabilangi Nakir, "Anaknya yang kusiksa orang tuanya sekarang." Nabilang Mungkar, "Kalau begitu, hentikan penyiksaan, barakka anaknya pintar baca surah Al-Fatihah." Baru Al-Fatihah, berhenti penyiksaan. Bagaimana kalau dia hafal Al-Quran 30 juz? Alhamdulillah. Bu, didik anakta dengan baik. Mello addampenga, ki addampenga maraja. Sekarang, Pak, berbagai macam godaan dari luar untuk mengganggu generasi-generasi emas kita pada saat ini. Betul? Iyaro riolo romai, Pak, yakko maccaritaki tentang narkoba, hanya terjadi di Jakarta dan di Makassar. Tapi sekarang bisa saja juga terjadi mi di Wajo, bisa saja juga terjadi mi di Belawa, bisa saja terjadi mi juga di Wele. Betul? Betul? Apa yang akan mampu menepis? Apa yang akan mampu membentengi generasi Quran? Dekatkan mereka dengan agama, cintai mereka dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peringatan Maulid, bawa mereka. Kalau memang dia hanya dapat telur, itu mo. Yang penting terbiasa datang ke masjid. Jangan dilarang. Betul? Engka to tu makkokkoe anti maulid. Masukno. Tidak mau maulid. Saya tanya dulu. Di peringatan maulid, di peringatan maulid ada mengaji? Ada mengaji tidak tadi? Tega nero mengaji nai? Tega ko? Allah, subhanallah. Aro? Oh, alena to imang kepala nai? Aro? Subhan. Ye, Pung? Ale, pakkapala to? Masya Allah, Allah subhan. Umur berapa, Nak? 12? Oh, 17. Woi, anrikku ladde. Anakku, ha? Masya Allah. 17 tahun sudah jadi imam. Bapak masih ada, Nak? Masih ada? Mana Bapak? Tete bapakna? Mana ni monre? Oh, ya. Oh, naurusu tello, urus, urus. Wah, bahaya, bahaya, bahaya. Ya, ko de murusu tello, mangata de tawaku. Nah, idi tu sappa. Paloka, lo si palisu tello. Subhanallah. Mama masih ada? Mana mama? Oh, de gagai. Oh, ada anunya, kendalanya. Itu, mengaji tadi. Alena mengaji dendero, Pak. Bangga orang tuanya. Bersyukur orang tuanya, bukan jadi pejabat, tapi bersyukur orang tuanya bisa jadi mengaji. Mungkin di Wele ratusan anak, ratusan orang, ratusan anak. Tapi hanya Muhammad, siapa namanya? Adnan saja yang bisa tampil di depan karena dia mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mahal itu kalau ada penghafal Quran. Mahal itu kalau ada anak pintar ceramah, mahal. Lebih mahal daripada anggota dewan. Betul? Biasa anggota dewan, iyana menre, bu, majanci, sekalina menre nalupai. Oh, tunggu, dikerja semua ini jalanan. 5 tahun tidak ada selesai. Umpama, umpama, umpama. Alhamdulillah. Coba anak-anaknya, subhanallah. Coba saya tanya, di peringatan Maulid apa alasan tidak mau Maulid? Di peringatan Maulid ada mengaji, itu mengaji baik apa tidak? Baik. Di peringatan Maulid ada ceramah, itu ceramah baik apa tidak? Baik. Di peringatan Maulid ada silaturahmi, silaturahmi baik apa tidak? Baik. Di peringatan Maulid ada tello, itu tello baik apa tidak? Baik. Jadi jangan terlalu kaku memahami agama. Karena agama itu bukan hanya satu golongan. Agama itu bukan hanya satu bendera, agama itu bukan hanya satu dalam bentuk organisasi. Tapi agama sebagai Islam rahmatan lil alamin. Kita lihat secara syiarnya, kita lihat dari segi syariatnya, kita lihat daripada tradisinya, kita lihat daripada adatnya, semua tumbuh dan berkembang bersatu ada di Indonesia. Itulah Indonesia yang sangat kita cintai. Maka dengan peringatan Maulid, salah satu wajar untuk kita tingkatkan anak kita supaya mereka mencintai agamanya. Salah satunya mencintai dengan agamanya, diajarkan tentang sejarahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada zaman dahulu kala, pada zaman jahiliyah, lahirlah seorang rasul yang terakhir dan mulia. Siapa namanya? Nabi Muhammad namanya. Ibunya? Siti Aminah ibunya. Bapaknya? Abdullah nama bapaknya. Di mana tinggal? Wele. Madinah tempat tinggalnya. Setelah dewasa, dia diangkat menjadi rasul. Siapa yang angkat? Pak Desa? Bukan. Oleh Allah yang kuasa, pencipta alam semesta. Wih, bagusnya lagu-lagu terdahulu. Dengan lagu dididik dengan hikmah. Dengan lagu diajarkan tentang sejarahnya Nabi. Dengan lagu bisa tahu sejarahnya Nabi. Dengan lagu dia tahu siapa namanya ibundanya Rasulullah. Dengan lagu dia tahu siapa nama bapaknya Rasulullah. Dengan lagu diajarkan tentang tauhid. Siapa itu Allah yang menciptakan langit beserta dengan isinya. Tanda idi, Pak, manusiae adalah merupakan wujud daripada perintah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Nah, salawat lagi. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil bait. Nah, Ustadz, kenapa di setiap ceramah ada salawat? Karena di situlah saatnya kita mengajar orang dan umat untuk bersalawat. Jadi salah satu hikmahnya memperingati maulidnya Nabi, supaya kita banyak-banyak bersalawat. Sallallahu ala Muhammad, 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 sallallahu ala Muhammad. Salawat Jibril itu, Pak. Ini mahal ini salawat ini. Bu, ada keinginannya, ada cita-citanya, ada kemauannya, anaknya supaya lulus, mau mendaftar, genjot dengan salawat Jibril. Berapa kali, Ustadz, habis salat subuh? 1000 kali. Sallallahu ala Muhammad, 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 1000 kali. Habis salat subuh. Ada keinginan supaya dimudahkan segala urusan, setiap habis salat subuh amalkan itu. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, 1000 kali. Lebih baik ero dijama, Bu. Lebih baik itu dikerja. Ibu-ibu, bapak-bapak juga. Nah, jangan sampai hanya ibu-ibu saja, baru bapak-bapak tidak. Jama manengngi. Ibu-ibu juga, bapak-bapak juga, supaya langsung diamalkan itu dengan bacaan salawat. Datanglah memperingati Maulid, bukan hanya sekadar gaya-gaya, tapi wujud supaya kita belajar banyak-banyak mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salah satunya mencintai Nabi Muhammad, iyanaritu bacaki salawat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Majeppunna Puang Allah Ta'ala nennia malaikatna pada engka manengngi massalawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Puang Allah Ta'ala lagi namassalawat dengan pammasena, na malaikat lagi namassalawat ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apalagi di umma'na. Nasaba nengnge tania Nabitta na degaga tau sugi. Seandainya bukan Rasulullah, tidak ada pejabat. Seandainya bukan Nabi Muhammad, na degaga dunia ini beserta dengan isinya. Tapi nasabari Nabitta, "Laulaka, laulaka, laulaka, lama khalaqtul aflaka." Seandainya bukan engkau ya Rasulullah, seandainya bukan engkau ya Muhammad, maka tidak ada langit bumi beserta dengan isinya. Maka ketika memperingati Maulid hadir, pejabat hadir, anggota dewan hadir, bupati hadir, supaya turungi barakka ri kampotta. Coba nih, Pak, lihat. Kampung sekarang kita beda mi mungkin 30 tahun yang lalu. Kampung yang sekarang kita mungkin beda 20 tahun yang lalu. Kampung kita yang 10 tahun beda dengan sekarang. Karena mungkin sudah mulai hilang-hilang cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magai, magai na tabbero pertama matanreni pakkalinonna tauwe. Opa, salah satu dicabutnya keberkahan dalam satu kampung, salah satu dicabutnya keberkahan dalam satu wanua. Yakko matanreni pakkalinonna, lino bawang matteru, esso lino, wenni lino, bosi lino, dena bosi lino, lino bawang matteru. Narekko untuk jama-jamang linona, temmakkeda esso, temmakkeda wenni, yang penting jajiwi. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Iza zatti samanun," ada nanti suatu saat umatku, tanda akhir kiamat sudah mulai dekat. "Yuhibbuna dunya wa yansaunal akhirah." Terlalu mencintai namanya dunia, kemudian dia lupa kewajibannya di akhirat. Jadi sadarki ewe onrong linoe onrong leppa-leppangeng bawang. Degaga melo to batu ri lebo'na iye lino. Agami pale ritiwi, degaga laing amala decetta mi. Aga pale ritiwi, pappedecetta di kampotta, di bali bolata. Agami ritiwi, amala'ta mi. Agami ritiwi, pappujitta lo Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena kalau diceritakan sejarahnya Nabi Muhammad, masya Allah, dia akan selalu hadir dalam kehidupan kita. Nabi Muhammad nakko degaga hadir wettutta ditampu, dia akan hadir ketika kita dilahirkan. Ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak dilahirkan, dia akan hadir ketika nakennaki susah. Ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam degaga ketika nakennaki susah, dia akan hadir ketika nanti sakaratil maut. Ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak hadir di sakaratil maut, dia akan hadir nanti di alam kubur, ditanya kita, dia akan membela kita. Ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak hadir di alam kubur, dia akan nanti datang di Telaga Al-Kautsar, cari umatnya, "Ummati, umatku, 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 minum air ini, minum air ini. Kau tidak akan kehausan sampai nanti di dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala." Ketika Nabi Muhammad belum ketemu kita di Telaga Al-Kautsar, dia akan cari kita nanti di jembatan Siratal Mustaqim. "Selamat umatku, selamat umatku." Ketika Nabi Muhammad depa disiruntu dalam surga, dia akan cari kita dalam neraka. "Aina ummati? Mana fulan? Mana fulan?" Tamako, tamako, tamako. Saking cintanya Nabi Muhammad ko idi. Saking pappujinna Nabi Muhammad ko idi. Cuman kita lah yang tidak tahu diri. Bagaimana kita mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Maka jangan salahkan ketika ada urusan belum selesai. Jangan salahkan ketika ada kemauan belum diwujudkan. Jangan salahkan ketika ada urusan pemerintahan belum terpenuhi. Karena kita mungkin malas mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sidang jamaah Maulid yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Maka olehnya itu, walai kesimpulan, marilah kita senantiasa hadirkan hati kita ini untuk mengevaluasi diri. Nasaba egana pammase nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Siulenni tu tattamba, tapi secara hitungan hakiki berkurang. Secara hitungan matematik bertambah umurutta, tapi secara hitungan hakiki berkurangi riolona Puang Allah Ta'ala. Jatah untuk hidup kita semakin berkurang, kurang sisitaung. Maka olehnya itu, mari kita mengevaluasi diri, bermohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Allah mengampunkan segala dosa-dosa kita, dan mudah-mudahan insya Allah amal-amal ibadah kita diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin ya rabbal alamin. Sebagai penutup, kusampaikan kepada Bapak Ibu, mari kita jaga toleransi, mari kita jaga umat ini, mari kita jaga kampung kita ini dengan menghidupkan tradisi-tradisi syiar, tradisi-tradisi sunnah yang insya Allah yang mampu menguatkan kita untuk menjalin persatuan dan kesatuan bangsa. Karena Desa Wele tidak mungkin dibangun oleh sendiri orang. Desa Wele tidak bisa dibangun oleh dua orang, tapi insya Allah dari seluruh umat yang satu ini yang akan membantu dan memaksimalkan pembangunan yang ada di kampung kita. Dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan insya Allah, Allah muliakan kampung ini, Allah jaga kampung kita ini, dan insya Allah menjadi kampung baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin ya rabbal alamin. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakati minas samai wal ard. Seandainya satu kampung, satu negara, satu dusun, satu desa beriman dan bertakwa kepada Allah, lafatahna alaihim barakati minas samai wal ard, maka aku bukakan pintu rahmat dari langit dan aku bukakan pintu rahmat dari tanah. Kenapa? Konsepnya beriman dan bertakwa. Mudah-mudahan Allah merahmati, Allah menjaga kita. Amin ya rabbal alamin.